Bonzour bann kamarad de lapres. Bonzour a bann Morisien, bann Morisienn, ladiaspora morisienn. Bonzour a tou bann internot ki pe swiv nou. Donk, se matin, nou konferans de pres azordi a Port-Louis, Linion Pep Morisien e Rasanbleman Morisien, nou tenir a fer sa konferans de pres la pou invit lapopilasion morisienn dan nou manifestasion ki nou pe organize samdi a 13 er. Nou pou koumans nou rasanbleman devan laplas de la Katedral a Port-Louis e apartir la, nou pou marse ziska kelkepar lor laplas Bissoondoyal pou terminn nou lamars. Donk, poukwa set mars ou manifestasion? Parski nou konsidere, o nivo Linion Pep Morisien e o nivo di Rasanbleman Morisien, nou konsidere ki Lil Moris, tel kot nou'nn arive zordi, nou'nn fransi tro boukou lalinn rouz e nou'nn ariv enn letap zordi kot la SST, Special Striking Team, sou lezid di komiser de polis e dot manipilater o nivo di gouvernman, zordi pe fonksionn kouma nou konn dan lepase, le Tonton Makout. Alor, pou bann ki pa kone, se enn lorganizasion ki preske, kouma dir, bann krim organize ki sou lezid de Leta, me ki peye par le denie di piblik, me ki fer enn travay politik an faver di gouvernman, an faver di MSM. Donk sa ki le Striking Team ete. E azordi, telman zot santi zot for, kan nou pran depi lafer Akil Bissessar, ki nou tou, nou pa pou retourn lor la, nou tou kone ki manier lesoz inn evolie. Kan nou get bann lezot loperasion ki zot inn fer pirman politik, e yer, sete le konb, kan nou trouv Mister Jagai, Inspekter Jagai, lor enn radio prive, an lokirans le Top FM, ki finn, olie vinn reponn a bann interogasion di piblik, li, li vinn poz kestion. Ofet, kan ou get emision la bien, se pa le zournalis, Misie Bitton, ki pe poz kestion, me li pe reponn par bann kestion e nou retrouv nou, kouma dir, divan enn inspekter de polis ki pe azir, kouma dir, li, li pe fer enn interogatwar par rapor a la sitiasion o nivo de la SST, Special Striking Team. Donk, tro se tro, zanfan andikape inn gagn bate avek Striking Team. Zot inn ariv enn nivo kot si lapopilasion pa reazir, nou pa pou kont lor gouvernman ou bann lezot. Nou kont lor noumem, Linion Pep Morisien ek Rasanbleman Morisien e bann lezot ki anvi rezwenn nou dan sa konba la. Evidaman, zot bienveni, me pou nou, li inportan ki azir. Lepep, ou pa kapav res lakaz. Nou'nn ariv enn sitiasion kot zordi, enn organism ki'nn met an plas dan lapolis pe azir kouma enn bann teroris, pe teroriz dimoun. E zordi, si lapopilasion res trankil, se nou ki pey lekonsekans. Yer, li ti Akil Bissessar, zordi, li lafami Abdullah, demin, li kapav ninport kisannla parmi nou. Ou konserne, ou lapopilasion, e pa trouv sa drol ki dimin, kan ou pe atann pou ariv ou tour, si nou pa bouze, nou les sitiasion la kontign pouri. Lepep ki souverin. Lepei souverin, me lepep ki souverin dan nou. Se ou ki deside, se ou ki ena le mo final, se lapopilasion ki ena tou drwa pou li exprim li kan ena bann sitiasion osi grav ki sa ki pe perdire tro lontan dan lepei. Napa fie lor nou Premie Minis, mo gagn linpresion ki li osi li konplis de lasitiasion. Napa fie lor lopozision parlmanter, zame mo'nn trouv enn lopozision parlmanter osi steril ki sa. Vremem, fransman, apar al dan parlman e apre gagn, kouma apel sa, order you out, ouswa zot fer walk out, me samem, nou pei pa pou avanse koumsa. Donk, lapopilasion pa pe rekonet li, pa pe retrouv li dan bann dimoun ki res, mo kapav dir, inaktif. Donk, ler est à l'action, bizin azir, e Lil Moris pe atann ki so lavwa kelkepar tande par rapor a seki li pe resanti zordi, seki pe arive dan nou pei. Donk, se pou sa ki nou pe zwenn pou dir lapopilasion, aret res trankil. Pli ou res trankil, pli zot pou mars lor ou, aret per. Parski isi, dan Linion Pep Morisien e Rasanbleman Morisien, nou'nn devlop enn kiltir kont laper. Parski si nou isi nou gagn per, abe ou kone ki pou arive dan sa pei la, abe ou pa pou gagn drwa ni koze, ni exprim ou, ni dir seki ou anvi, ni ekrir seki ou anvi. Donk, se pou sa ki ou bizin partisipe pou dir non, enn gro non, enn fwa pou tout, a le Special Striking Team, me sirtou a enn politik ki de pli an pli pe galoup ver ladiktatir, enn politik antidemokratik, enn politik de terer, enn politik pe fer per. Donk, se sa ki zordi nou pe viv, e la, nou rezon mem de sa konferans de pres la, se ki pou al dir a lapopilasion morisienn, si ou kontign res trankil, ou pou koupab dime, parski lavenir ou zanfan konserne, lavenir ou pei konserne. Lor la, mo pas laparol mo kamarad Ivor Tanyan, ki dan sa kontex la pou pas ou so mesaz. Ivor Tanyan. Mersi Jean-Claude, mersi bann zournalis e mersi tou bann kamarad LPM e RM ki prezan zordi. Alor, mwa, mo pou adres mwa, biensir, tou partikilierman a tou bann kamarad ki partisip dan nou bann manifestasion, san ki forseman zot bann manm LPM oubien zot bann manm de kelkonk parti. Se bann sitwayin morisien, tre souvan, ki mobiliz zot. Mo rapel zot, lane dernier, an novam, kouma eski dimoun inn mobiliz zot pou lamars pou Nishal Joyram. Parski tou dimoun ti pran konsians o nivo nasional de linportans de so konba. Zordi, li parey, nou dan enn sitiasion kot li exakteman koumadir dan ou lakaz, enn vandredi tanto, ou'nn aprann ki ou zanfan frekant enn bann dimoun ki dan trafik ladrog, oubien ki ou zanfan inn konsom ladrog, e ki ou dir non, be mo koz sa ar li lindi. Eski dan ou lakaz, ou ti pou atann lindi ki lerla ou pran kestion la? Li exakteman mem zafer ki'nn arive dan nou pei avek nou gouvernman zordi. Nou gouvernman inn aprann vandredi tanto. Nou Premie Minis limem inn rekonet ki se bann alegasion. Enn alegasion se kwa? Enn alegasion, se enonse d'enn bann fe ki nou pa kone si zot vre ou pa. Donk, ki ou bizin fer? Ou bizin atann lindi pou ou reazir? Eski samdi mem ou pa ti kapav dir nou alegasion sa? Eski biro Premie Minis pa ti kapav fer enn kominike dan sa sans la depi samdi? Se pou dir zot a ki pwin ena enn laksism o nivo de Leta zordi zour par rapor a law and order. Alor, dan sa kontex la, nou pe demann komiser lapolis asire ki so bann zom ki pou la samdi pou asir lasekirite di piblik. Zot ena enn bando lor zot indike ki zot lapolis kan zot an sivil. Si bann lapolis ki pe akonpagn nou kortez samdi pena enn mwayin nou idantifie zot pou nou kone se lapolis sa, be li kapav enn problem. Parski nou kone ki'nn arive an mars avek lamanifestasion ki nou ti deza organize. Nou demann o komiser de polis asire ki so bann lapolis ena enn brasar e ki pena bann lapolis an sivil konpletman ki gles zot dan nou manifestasion. Dezieman, nou demann a lapopilasion kontigne fer kouma zot ena labitid fer, setadir vinn avek zot kouraz, vinn avek zot lantouziasm, vinn avek zot slogan, vinn avek zot lenerzi pou fer ki nou demokrasi kontign existe. Mo rapel zot ki se gras a zot, lepep morisien, le peuple souverain de Maurice, ki zordi zot inn gagn bidze labous dou. Nou, LPM, nou kapav pe organize, me si zot, zot pa vini, be seki nou fer pena sans. E mo krwar ziska ler, kan nou get lane dernier, rali, 5000 dimoun, 5000 transpor ti organize, ti vini. Kan nou get manifestasion bann madam pou repa dan lekol, kan nou get manifestasion ki ti ena zis la, pa pli tar ki ti ena an mars la, lor kot nou pe vinn denons seki Premie Minis limem pe dir, ena mafia dan gouvernman Jugnauth. Se so gouvernman dan lekel li idantifie ki ena lamafia. E la osi ti ena dimoun. E donk, nou dir sa bann dimoun la, fer parey kouma zot ti abitie fer. Biensir, okenn bann dimoun ki abitie vinn manifeste, pa ti abitie vinn ni pou fer dezord. Se pou sa ki nou demann a lapolis idantifie so bann zom, nou demann a lapopilasion et kom zot ete dabitid, setadir avek sa bonn imer la, sa lazwa la, parski se samem pli gran lafors ki nou ena zordi. Mo demann a sa bann zenes ki exprim larzman zot mekontantman avek le rezim an plas lor bann rezo sosio, mo dir zot felisitasion, parski se gras a sa ki gouvernman inn trouve bizin donn zot enn kas pou zot laniverser. Be montre sa gouvernman la ki zot pa kouyon. Montre sa gouvernman la ki kas la li pou oblize done, selman ki zot pa pou aste zot avek 20 000 roupi. O nivo de lorganizasion, nou ena lotorizasion, biensir, noir sur blanc de lapolis. La manifestasion pou koumanse a 13h30. Nou invit bann dimoun apartir 13h deza rasanble zot devan laplas Lakatedral. Nou pou marse e nou pou desann ver laminisipalite de Port-Louis pou terminn a laplas Darm. Se pa enn tre long parkour. Se zisteman pou ki enn maximum dimoun kapav vini. Mo rapel zot ki Special Striking Team fek bat enn dimoun andikape, kouma mo kamarad Jean-Claude fek rapel li. Donk, nou pa'nn fer enn tro long parkour. Nou kone ena boukou personn aze ki pou vini. Nou kone, parski li enn zafer souvan nou trouve dan nou bann manifestasion. Donk, se pou sa li enn ti parkour. Biensir, nou kont lor zot samdi e nou sir ki tou pou pas tre bien. E nou remersie lapres de kouver evennman la le pli larzeman posib, parski, ankor enn fwa, sa osi se enn garanti de sekirite pou tou dimoun ki dan lamanifestasion, pa ke laprezans de lapolis ki afis li bien kouma bann polisie, ki et enn garanti de sekirite pou nou. Mersi a tous. Mersi. Alor, zis avan mo pas laparol a mo kamarad Raouf Khodabaccus, mo zis ena pou dir, depi enn an ki Linion Pep Morisien pe travay daraspie. Manifestasion apre manifestasion, aktivite apre aktivite, bann miltipliye bann rankont avek bann plizier group politik e sosial e sindikal. Parmi enn kamarad ki nou bizin salie so devouman e so permanans dan so travay, mo kamarad Raouf Khodabaccus ki akote ar mwa. Donk, boukou dimoun ti pe dir, "Abe, nou pe kontigne, nou pe zis abwaye." Mo kone sa bann dimoun ki dir sa la. E sa pa pou amenn okenn rezilta, sa, va dir, pa pou kapav tous sa gouvernman. Laprev, se ki apre enn an, bann kamarad ki pe fer zefor, nou pe trouv zordi enn adezion o nivo de 20 sirkonskripsion de bann zenn ki pe vinn inskrir zot lor nou website, pe vinn rant manm kot nou. Boukou ladan nou pa konn zot, me mo mesaz se ki sa bann dimoun la, nou pe dir zot, kontign avoy zot bann demann. Nou pe pran an konsiderasion tou bann kamarad ki pe ader zot atraver online, atraver nou paz. Donk, nou konsider zot, evidaman, zot osi kouma nou bann partner, kouma nou bann partizan, kouma nou lekip. E sa, se gras a lekip isi LPM e mintnan RM, me sirtou sa la, sa zefor konzige an permanans par enn sertin nomb kamarad, don enn ki mo ena loner salie li, nou kamarad Raouf Kordobaz. Chers amis de la presse, mesdames, messieurs, Mauriciens, Mauriciennes. L'Union Pep Morisien, nou touzour et le chien de garde de la population. L'Union Pep Morisien, se le veritab lopozision dan sa pei la. Nou demontre sa pandan tout le long de sa 12, 13 mwa ki'nn ale la. Finn ena enn post ki'nn paret lor TikTok se matin. Dan sa mouvman pou invit lapopilasion pou vinn manifeste, pou vinn marse demin, finn servi Rama Valayden so foto par deryer e pe insit dimoun a la haine. Donk nou denons sa, li pa sorti kot nou. Nou pou pran bann aksion ki pou vini, nou pou pran bann aksion ki bizin toutswit apre sa konferans de pres la, atraver nou bann om de lwa. Finn ena enn misie ki finn al zir enn afidavit devan lotorite. Finn fer bann akizasion grav kont lapolis. Lapopilasion inn tann bann polisie pe koze. Bann polisie inn fer bann akizasion grav kont enn sef d'enn inite ki apel Special Striking Team. Alor, se enn onn de sok ki finn gagne dan lapopilasion. Se enn veritab tsunami ki'nn leve dan lepei. Dimoun inn soke, selman anmemtan dimoun dir, bann koze ki ti pe tande, zordi inn tom vre. Koumadir, inn vinn, koumadir, inn vinn konfirm sa bann doutans ki ti ena dan lapopilasion an se ki konsern lafason pe amenn konba kont le trafik de ladrog par bann otorite di pei. Alor, lapopilasion ti atann ki pou ena bann aksion toutswit ki ti pou pran. Le komiser de polis ki enn pos konstitisionel pa'nn pran so bann responsabilite ki bizin. E le Premie Minis, ki minis de Linteryer, ki responsab lapolis, responsab law and order, li pa'nn pran bann responsabilite ki ti bizin toutswit. Mintnan, res zis lepep pou pran sa responsabilite la. Res zis lapopilasion pou sov sa pei la. Ladrog inn anpire. Ladrog zame finn existe kouma inn existe zordi. Dan tou vilaz, atraver bann fobour de lavil, masak. Par santenn de bann zenes pe pran metadonn toulezour divan bann stasion, divan bann sant medikal. Sintetik pe touy nou bann zenes. Lafami pe soufer. Zot ti atann ki pou ena enn vre konba de ladrog, zot al aprann ki lapolis, an kolaborasion ek bann marsan ladrog, pe fer le trafik de ladrog. Se pou sa ki nou pe dir bizin avoy bann signal for. Bizin enn lelan patriotik de lapar de lapopilasion. Pou nou vinn dir la disolision de la Special Striking Team bizin exekite toutswit. Li napa posib bann polisie ki ena akizasion kont zot, zot ankor pe travay e pe dir nou ki pe fer lanket. Se enn veritab boufonnri si pa pe pran lapopilasion pou inbesil. Se pou sa ki mo invit madam, mo invit misie. Mo dir vini samdi. Nou dir ki lafors polisier bizin enn zafer serye sa. Lapopilasion bizin santi ki ena enn sekirite. Si lapolis, sirtou Special Striking Team, ki pe tromatiz lapopilasion par zot fason de travay, ki apre enn aksidan, inn trap lafami Kazi Abdullah, inn bate ziska inn fer enn zenn vinn sourd, bat enn tifi ki fek terminn so liniversite, bat enn papa divan so bann zanfan, Bat bann zanfan divan zot papa. Si ou napa desann samdi pou vinn dir sa, ou napa oule aster. Madam, misie, lasitiasion li tro grav. Bann lotorite inn perdi zot lotorite. Le komiser de polis ki'nn met sa tim la dibout. PHQ, Police Headquarters Special Striking Team. Pravind Jugnauth inn fer boufon ar lapopilasion dan parlman. Lapopilasion pa kone kisannla zot pou konte pou dres sa sitiasion ki'nn sirzi la. Se enn sitiasion inedi ki'nn arive dan Moris. E petet dan lemond, li bien rar kot enn mouvman politik, Linion Pep Morisien, ansam ek nou bann kamarad Rasanbleman Morisien, pou al fer enn manifestasion kont lapolis. Premie fwa petet dan lemond finn ariv enn dimansion koumsa dan sa pei la. Alor, enn manifestasion, enn mars pou dimann ki netway nou lapolis de bann pouritir, pou netway nou lafors polisier de bann manm ki pe travay kare kare avek bann marsan ladrog, ki pe kas fann 50-50. Nou pe vinn dir lapopilasion, rezis lapopilasion pou sov nou lafors polisier, pou donn enn koudme bann polisie ki serye, bann polisie ki anvi travay. Lapopilasion, vini nou donn sa bann la enn koudme pou dres sa lafors polisier la. Pa kont lor Pravind Jugnauth, pa kont lor so gouvernman, pa kont lor sa komiser de polis la. Lapopilasion, mo invit ou demin, e nou, nou pe pran nou responsabilite. Nou pa bann lopozision ki gagn kas. Nou bann lopozision ki tir kas dan pos depans pou lepep. Nou pe pran nou responsabilite samdi. Nou pou lor laplas Katedral. Mintnan, pa dir lapopilasion, ou'nn gagn lokazion pou vinn deryer nou. Les nou pran tou responsabilite par divan, mars deryer nou kouma enn sel om, kouma bann dimoun ki kontan sa pei la, nou dir bizin netway nou lafors polisier a bann eleman pouri. Mersi madam, mersi misie, mo retourn laparol a kamarad prezidan. Mersi kamarad Raouf. Donk, lapopilasion e bann kamarad zournalis, zot san dout konstate ki nou pran enn ton de ger dan sa konferans de pres la zordi. Donk, le ton est fort parski nou pe transmet lakoler. Lakoler ki nou pe resanti toulezour dan lapopilasion kan nou pe marse, nou santi bann remark, bann intervansion, bann kominikasion, bann kamarad ki interpel nou san are lor sime pou exprim zot koler, zot dezaprobasion e zot lebezwin d'aport enn profon sanzman inpe partou, a tou nivo dan nou pei. Donk, se pou sa ki le ton est un ton de guerre ce matin, se par rapor a nou devwar de transmet aux médias lakoler ki zordi, ki palpab dan lapopilasion morisienn. E lor la, mo pas zot enn kamarad de Rasanbleman Morisien, nou kamarad Sita, se mwa, mo fer erer de mwa, la, mo konn. Mersi. Alor, le dokter Sita, donk, nou finn ena boukou plezir travay avek li se dernie tan. Donk, nou finn travay ansam pou organiz plizier reynion e mo salie so reynion ki ti enn sikse dan nimero 11 e ki demontre ki ena enn penetrasion odela de bann rezion ki nou ti pe touse avan, gras a lapor de nou bann kamarad RM, zordi nou kapav spread nou bann travay o nivo de tout le pei. Donk, lor la, mo pas zot toutswit kamarad Sita. Merci. Bonjour à tous. Mo panse tou dimoun inn fini vini, inn fini dir le moment est grave. La demokrasi morisienn, li an danze. Me selman nou pe trouve, plis nou pe koze, plis nou pe vini, nou pe dir, nou pa pe trouv bann sanzman ki nou ti atann. E ena boukou bann red lines, ena boukou bann red eye ki nou pe depase, depase, nou pe vini, nou pe vini mem. E azordi, dan Lil Moris, bann dimoun pe per. Zot pe per pou zot sekirite, zot pe per pou zot fami, zot pe per pou zot bann zanfan. Zame avan, mo pa krwar ki Lil Moris inn evolie dan enn klima de terer kouma zordi nou pe bizin viv. Eski ou panse li fasil, enn papa li pe trouv so tifi pe et malmene par lapolis, pe gagn bate? Enn ser, li pe trouv so frer andikape, pe gagn bate, e li san okenn rekour. Li pe apel osekour, li pe apel lapolis otour osekour, me personn pa pe vinn ed li. Imazinn zot sa dezespwar la. Se pa selman enn fim, nou pe dir nou pe get enn fim e fim la pou fini, panik la pou fini. Ce n'est pas le cas, parski tou pe al de mal en pis. Eski zot panse dan Lil Moris dozordwi, kapav ena enn linite de lapolis ki li enn linite ki pli spesial dan antie fors polisier? Limem li kapav determine ki li pou fer, limem li kapav determine ki aksion, ki atak, ki dimoun li pou arrest. Me la nou pe al dan enn dimansion vreman inkrwayab. E si zordi lapopilasion morisienn, li pa reazir, li pa pran so destin dan so lame, be kelkepar, letan nou pa pe dir nanye, savedir nou pe aksepte ki nou perdi nou demokrasi. Bann madam zordi zour, zot dan enn sitiasion dinsekirite. Madam, tifi, irespektif de profesion, irespektif de kominote. Eski zordi, si pe ariv enn insidan sur le chemin, eski ou panse ou premie reflex se al ver lapolis oubien ou pou reflesi avan ou al ver lapolis? Parski nou pa kone kouma lareaksion pou ete. Nou pa kone par laswit ki pou kapav ete. E seki vreman bien grav, le mo grav, mo krwar li nepli, mo krwar bizin rod enn lezot siperlatif pou le mo grav mintnan. Eski azordi nou kapav ena enn konfians 100% dan lapolis ki zot la pou protez lapopilasion morisienn? Mo sir, boukou dimoun parmi nou pou dir non. Parski letan nou pe gete kouma le SST pe travay, kouma zot pe fer seki zot anvi, kouma zot ena bann ramifikasion avek le drug lords, avek le baron de la drog, me la nou pe depas enn limit ki vreman, vreman zame nou pa ti atann. E si nou ena pou reazir, nou bizin zwenn tou dimoun samdi, laplas Katedral, apartir de 1 er, ke se swa de ninport kel kominote, madam, zanfan, profesionel, ninport ki dimoun, ninport ki reprezantan de lapopilasion, zot invite a venir dan sa lamars la, fer zot lavwa antann. Pa panse ki nou enn dimoun tousel, petet personn pa pou tann nou. La, nou ena enn lopozision solid, enn lopozision an aksion, le Rassemblement Mauricien avek le LPM lor terin pou fer lavwa de lapopilasion morisienn et antandi. E nou, nou pe kont lor zot tou, sur lapopilasion morisienn, pou et prezan e pou donn nou enn gran sipor dan seki nou pe rod fer. Mersi boukou. Mersi, dokter. Donk, mintnan, mo pou ena loner pas zot enn lot kamarad ki enn hard, hard, hard worker dan Linion Pep Morisien, enn kamarad ki donn boukou so letan, ki donn boukou so bann mwayin, so lozistik personel, so lozistik de so profesion, de so travay. Se enn kamarad ki alafwa deryer e par devan le rido, e ki li enn kamarad ki vremem donn kor e am dan sa konba ki nou pe amene la. Mo ena leplezir pas zot nou kamarad Dave Sunnasy. Mersi, Jean-Claude. Apre sa bann parol ki Sita inn itilize lor konfians, apre sa bann invitasion ki Sita inn fek fer a lafami, a bann fam, a bann zenn, mo revinn enn tipe an aryer pou fer enn flashback kan nou koz mafia. Misie Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, le 5 desam 2015, dan Bel Air, li koumans koz lamafia. Azordi zour, 2023, lamafia inn vinn alamod. Li normal, li new normal. Mafia, toulezour, nou tann sa. Ziska dan parlman. Me, misie Pravind Jugnauth, apartir 2015, li koumans koz mafia. E sak lane, li koz mafia. Li pas inpe inapersi, li vinn enn model marketing pou li, pou fer krwar popilasion ki li pe kas pake. Out 2017, Liniversite Moris ek bann zenn, li rekoz mafia. Me 2018, dan Belle Mare, li revini mafia mem. Li pe kas pake mafia sanse. Oktob 2022 e resaman nou kone le 3 mars 2023, li'nn redemar so kanpagn mafia. Ki li pe rod fer? Li pe rod fer lapopilasion krwar ki li, li misie prop, so gouvernman misie prop, tou leres mafia. Tou leres, ki li lopozision parlmanter, ki li lopozision extra-parlmanter, kan nou ekout misie Jagai yer, so sorti kont Rama Valayden, be mo krwar ena enn kaz inn bouze par la. Donk, nou lamars samdi, samdi le 17 zin, se deziem lamars kont lamafia. Nou ti fer nou premie lamars kont lamafia samdi 18 mars 2023. Ivor inn rapel li, ti ena enn de insidan kot bann polisie an sivil ti vinn sey met dezord. Me set fwa si, lekip sekirite de LPM ek RM pou asire ki pena bann infiltre. Nou fer de nouvo enn demann o komiser de polis pou asire ki bann manifestan ki pe partisip dan enn mars pasifik, se enn manifestasion pasifik, mo redir li, li pasifik, tou seki Linion Pep Morisien inn fer depi 2022, minimem, e azordi avek Rasanbleman Morisien ansam, se bann lamars pasifik. Donk, lapopilasion, zot kapav partisipe an tout konfians, kouma Sita inn dir. Mo konpran, ena bann dimoun pou per reprezay, pou per NSS pe pran foto. Nou, nou abitie ar sa, nou foto, mo krwar inn plin tou zot bann miray dan Port Louis, dan kazern. Me bann kamarad ki per reprezay, bann konpatriot, bann patriot, me zot kapav met enn mask, met enn kasket, koumsa pa kapav rekonet zot, kouma ti ete dan enn lepok. Mo pou dir enn lot pwin, lor sitiasion aktiel, li telman grav an matier de law and order, rule of law, lapolis mem ki premie institision ki bizin protez popilasion, kouma bann kamarad inn fek dir, kot pe bat lafami Abdullah, kot nou nepli ena konfians dan sa bann institision la, li enn full-time job azordi. Li enn full-time Ministry of Home Affairs ki bizin dan sa pei la. Me selman Moris enn pei golmal an 2023. Tou zafer fonksionn 50-50. Ziska minis mem li 50-50. Minis Lazistis, Attorney General, li 50-50. Li enn part-time Attorney General. Premie Minis, li 50-50. Li enn part-time Minister Linteryer. E se pou sa rezon la, pou Linion Pep Morisien ek Rasanbleman Morisien, li inportan ki ena enn full-time minis de Linteryer. Ministry of Home Affairs, kouma dir li an angle. Nou pa pe invant nanye, mazorite pei demokratik, sof Kore di Nor, ena enn minis Linteryer full-time. Parski problem ladrog, problem law and order, li telman grav, mo repet li. E pou sort dan sa beze la, bizin enn dimoun ki travay full-time. Nou pa pou kapav kontigne enn model mitan. Deziem, pou rezoud problem, ki li ladrog, ki li koripsion, ki li blansiman, ki li frod, pou nou bizin ena enn tribinal antikoripsion ki fonksionn separeman ek le model aktiel. Le ka mazistrat Jugurnauth, Mangru Jugurnauth, si li ti enn ziz dinstriksion ou enn mazistrat dinstriksion, bann lanket ti pou fini, pa ti pou res dan tirwar lapolis. Donk, sa se bann propozision ki nou, nou fer pou ki nou sanz sa sistem la. Akoz sa ki nou dir sistem bizin sanze. Sistem bizin sanze dan kaziman tou sekter pou ki pei la ena enn lavenir. Bann zenn sa pei la ena enn lavenir. Me si nou kontigne dan model aktiel, nepli ena lavenir. Se de mal an pi. Eski nou kapav demin estim, reve ki nou dan enn pei, enn sosiete san ladrog? Eski nou kapav reve ki dan nou pei, demin, koripsion inn disparet? Ki law and order inn revinn normal? Rule of law korek, ki kapav marse an sekirite? Kisannla la pe ekout nou, bann kamarad internot, ki kapav dir mo kapav mars kare kare an sekirite ninport ki ler dan mo landrwa? Si zot panse ki nou ena enn vre problem sekirite nasional, nou ena enn vre problem dan lepei an matier de sekirite, vinn partisip dan lamars ki Linion Pep Morisien ek Rasanbleman Morisien pe fer samdi midi, non, samdi a 1 er de lapremidi, randevou Plas Katedral. Nou pe marse ziska Plas Darm. Mo redir li, se enn lamars pasifik. Mersi. Mersi, kamarad Dave. Donk, pou termine, mo bes enn ti ton. Pou terminn sa, mo vinn enn tipe pli zanti. Mo krwar ki pena okenn rezon pou et zanti avek manier lesoz pe evolie. E bann kamarad, dan sa konba ki nou pe amene la, depi enn an, finn ena bann arestasion arbitrer. Finn sorti, finn al met bann sarz provizwar kont nou. Finn al lakour, nou'nn met mosion, sarz provizwar inn reye. Finn ena arestasion manu militari, bizin dir, intervansion SST kot Met Ramavalaiden, akoz li'nn dir enn fraz lor enn radio ki'nn depler o gouvernman. Donk, nou'nn trouv enn lekip dimoun desann kot li, ou kan ti krwar ena zarm, ena ladrog, ena sipa bonm kot kamarad Valaiden, non. Sinpleman akoz li'nn dir enn fraz ki pa'nn pler a, kouma sa apel, o gouvernman. Vwala. Alor, gouvernman pa'nn fer sa plezir, sa fraz la, alor finalman, finn ena manu militari. Finn ena menas de mor resaman dan minisipalite Port-Louis, kot enn dimoun inn dir, "Nou pou touy twa parey kouma Kistnen." Inn dir sa avek Met Ramavalaiden. Me tousala pa pou fer nou kile, tousala pa fer nou per, e nou dir popilasion, nou pa per, zot kapav et deryer nou, se pa seki zot pe fer zordi pou anpes ou koze, pou anpes ou exprime, pou anpes ou desann dan lari. Donk, se pa sa ki ou bizin fer ou per, parski pli nou per li, pli li pou fer madjakaro avek nou. Donk, mo pe dimann lapopilasion ki nou pe pran tou bann risk ki bizin nou, pa gagn traka, nou pou protez ou dan sa konba la, parski ou bizin sorti, lepep ki bizin sorti viktorie, ou ki bizin sorti viktorie. Enn dernie mo, mo kamarad Raouf, apre nou pou vinn lor bann kestion. Non, li pa enn mankman de mo par, mo zis enn oubli. Mo ti a kontan dir nou, bann minis, depite, pa kapav desann lor sime, zwenn dimoun. Nou, nou zwenn dimoun toulezour lor koltar. Ler nou tann dimoun koze, dimoun dir nou, Nawaz Saheb avek Jean-Luc Emile. Sa kalite dimoun inn donn zot apresiasion, sa kalite dimoun remersi zot pou sa sounami ki zot inn leve dan sa pei la, inn rann servis a lapopilasion, inn montre laverite, seki ti pe kasiet. E yer, nou'nn asiste a enn zenn animater, Mervyn Bitton, vizavi enn sef lapolis ek de avoka ki dimoun inn fini ziz zot, de avoka lepli danzere lor manipilasion piblik dan sa pei la. Mo remersi sa Jean-Luc Emile, Nawaz Saheb e Mervyn Bitton pou sa gran servis ki zot inn rann a lapopilasion e egalman tou bann radio, tou bann radio online pou konba ki zot pe amene kont ladrog, pou tir nou bann zenes, pou fer bann fami viv enn bon lavi dan sa pei la. Mo remersi tou bann radio. Mersi. Donk, maintenant la parole est évidemment aux journalistes si vous avez des questions. Enn bonn kestion, parski ena boukou dimoun dir, "Be, ou fer manifestasion, ou pe kriye, be sa pa sanz nanye." Me mo pe dir ou, enn konsians inn leve dan sa pei la, parski Linion Pep Morisien e le RAM, le Rassemblement Mauricien, konstaman, nou pa res trankil e nou amenn lor diskision, lor media, nou bann refleksion, nou bann konba. Alor sa, si nou isi, nou ti res trankil. Mo poz ou enn lot kestion, mwa. Be, ki ti pou arive si personn pa fer nanye, les sa pei la al koumsa mem? Donk la, nou fek trouve ki finn ena bann rezilta, ki bann zefor ki gouvernman fer pou esey, kouma dir, esey atir lapopilasion anver li, parski ena enn konba ki pe deroule e ki bann kamarad ki isi lor sa kote de sa platform la, nou pe fer enn travay konstaman, regilie, preske de toulezour. Alor, si nou fer enn vizion ki napa, ena sa konba la, ou vinn dir mwa, lerla, kouma lesoz ti pou evolie. Donk, linportans de travay ki nou pe fer, li kapital, li pa petet tangible pou bann kamarad ki analiz li d'un point de vue plus, mo dir, materyel, me si ou analiz li d'un point de vue plus, anou dir, psikolozik, d'un point de vue plus sosial, plus politik, ou pou trouve ki le konba de Linion Pep Morisien e de Rasanble Morisien pe port so frwi. Laprev, se ki mo pou fek dir ou, ena enn extra gran nomb de bann zenn ki pe adere. Parski zot pe trouv zot lavwa kelkepar isi. Alor, li tre inportan ki seki dimoun la pe resanti, me kisannla ki pe koz so lavwa zordi? Se isi, sa platform la. Linion Pep Morisien e Rasanbleman Morisien. Konsernan strike meeting, zisteman, eski ou pe atann de sa manif la konsernan strike meeting, parski Bon, sa, larepons le pli sinp. Donk, nou pe atann disolision de sa strike meeting. Yer, mo'nn konstate ki Jagai pe fer politik. Mo dir ou enn fraz, mo dir, be, okenn parmi nou bann ki pe leve la, la, nou mem pa kapav eli dan enn eleksion minisipal, enn eleksion vilazwaz. Wi. Donk, si se pa de lapolitik, se kwa sa? Alor, de kel drwa enn ofisie de lapolis permet li dir sa? E li vinn dir ou, li enn ofisie. Ki mo peye avek mo larzan ki nou pey zot sa. Ek nou kas, ek ou kas, ki nou pey sa bann dimoun la pou fer travay politik pou MSM. Eski sa ena enn sans? Lot kestion. Sur la présence de quelques avocats, Maître Arake, Dramani, au plateau avec le leader Jagai, sachant que c'est des avocats la même qui sont au Marie Plus, vous avez fait une autre enquête. Ou le dir mwa sa de fey li sou la. Donk, zot vo seki zot vo, mo krwar lapopilasion finn ziz zot. Mo pena ankor, mo trouv lor internet, inn dir zot seki zot vo, hein. Donk, mo pas. Wi. Bon, mo pou dir zot enn sinp zafer lor la. Ena, au sein du gouvernement, bann kominikan ki pe explik au gouvernement kouma fer pou manz tan dantenn. Sa bann dimoun ki ou pe dir la, de avoka la, la, e mem Jagai, inn pas zot letan repet bann mem zafer yer. Inn pas zot letan koup laparol lor zournalis ki pe poz kestion e poz kestion zournalis. Ou kestion se, ki nou panse lor laprezans de sa de avoka la lor plato yer? Premierman, zot inn sey e zot pa'nn reisi met lame lor emision Mervin. Zot inn esey monopoliz le tan de parol, le tan dantenn avek bann demagozi, bann konzektir. Enn zafer ki dan enn afidavit, li napli enn alegasion. Pourtan, mem nou Premie Minis inn dir se enn alegasion. Donc, que la population soit éclairée sur ce point. La présence de bann tiatwa gouvernman lor bann antenn, se pou manz le tan dantenn. Parski dimoun anvi tande e ekoute. E alor, sa bann, nou pou dir, kominikan, kom yer Jagai inn transform li an enn kominikan di gouvernman, kan li pe atak direkteman enn avoka kom Rama Valayden, ki ena enn repitasion extraordinaire dans le pays, li kler ki se de la communication qui est faite e zot prezans sete la pou manz tan dantenn. Voilà. Any other? Autre question? Alor, taler ou dir ki lopozision pa'nn fer so travay, me ou satisfe avek larepons ki gagn lor PMQ de lider de lopozision sur sa size la? Sete la première réaction un peu officielle du Premier ministre. Alor, zisteman, kan ou pou trouve lor mo intervansion, mo'nn poz enn kestion, mo'nn demande si ou, demin, vandredi tanto plito, me demin sa, vandredi tanto, ou aprann ki ou zanfan dan ou lakaz pe konsom ladrog. Enn alegasion, hein? Eski ou atann lindi gramatin pou lev lakestion ar li? Mo krwar ki tou dimoun ki pe get nou bizin konpran. Enn gouvernman, li kouma enn per de fami. Eski enn per de fami ki aprann enn vandredi tanto, ki tann enn palab enn vandredi tanto, koumkwa so garson inn met enn tifi ansint, koumkwa inn ena kitfwa so zanfan pe frekant enn trafikan ladrog. Enn bon per de fami, eski li atann lindi pou koz sa avek so zanfan, avek so lafami, pou pran enn pozision lor sa kestion la? Eski mo'nn reponn a ou kestion la? Be, mo repons, se tou sinpleman ki pou mwa, le Premie Minis pa ti bizin atann lindi pou reazir. Li pa bizin atann enn kestion de so vwazin kan li pe sorti dan so lakaz lindi gramatin. E mo tann dir to tifi, e mo tann dir to garson, e felisitasion, mo tann dir to pou vinn granper. Lerla ki ou pou al reazir lor bann palab ki ou'nn tande vandredi tanto, ce n'est pas digne d'un bon père de famille. Voilà. Une autre question ? Eski zot pou invit lopozision parlimanter, zot ena bann kanal de kominikasion pou zot osi, zot prezan? Parski se enn konba de lopozision osi. Nou invit tou bann patriot de tou bann patriot, voilà. Mo panse le mo, se tou bann patriot, tou seki santi li konserne. Donk, mo pa krwar ki bizin enn invitasion striktire dan lelan patriotik pou denons enn sitiasion ki pe fer lapopilasion antie soufer. Donk, seki santi li konserne, li partisipe, sa pa pou deranz. Se zot devwar pou panse. Any other question? Enn lot kestion? Si y en a pas, merci beaucoup. La séance est terminée. Merci, à la prochaine.